Compte rendu du Conseil des ministres extraordinaire du vendredi 15 janvier 2021. Le vendredi 15 janvier 2021, sous la très haute présidence de Son Excellence, Professeur Faustin Archange Touadéra, Président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance ordinaire à 15h30 autour de l'ordre du jour suivant : la communication présidentielle, les dossiers à examiner, la communication ministérielle et les divers. Au titre de la communication présidentielle, avant d'aborder l'examen des points inscrits à l'ordre du jour, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, s'est adressé aux membres du gouvernement pour leur souhaiter bonne et heureuse année 2021, ainsi qu'au peuple centrafricain. Bien que nous traversions une période difficile, que celle-ci soit une année de paix et de bonheur, a-t-il poursuivi. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a exhorté les membres du gouvernement à plus de courage et de détermination pour répondre aux difficultés de l'heure et pour apporter leur contribution à l'édification de la nouvelle République centrafricaine. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé au gouvernement de continuer à travailler inlassablement pour relever les multiples défis qui s'imposent à nous tous. En outre, il a rappelé aux membres du gouvernement que le processus électoral suit son cours et que nous tous sommes tenus de nous soumettre à la décision de la Cour constitutionnelle. Ensuite, le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement a présenté la position des membres du gouvernement absents. Au titre des dossiers à examiner, le ministre de l'Administration du territoire et de la Décentralisation a soumis à l'examen du Conseil deux projets de décret. Le premier est relatif à l'organisation et au fonctionnement de la Commission nationale chargée de la gestion des frontières. Le ministre a indiqué, depuis plus de trois décennies, la République centrafricaine ne cesse de connaître des différends frontaliers. Malgré les tentatives de règlement pacifique de ces différends, cette situation a perduré et s'est empirée avec la crise militaro-politique récurrente. En 2012, sous l'initiative du gouvernement, une commission nationale chargée de la gestion des frontières a été créée, dont la mission principale est la gestion de nos frontières tant au niveau international qu'au niveau national. Mais cette commission ne dispose pas d'un cadre juridique pour exercer convenablement sa mission. Aussi, le ministre a souhaité que le ministre de la Santé et de la Population soit pris en compte au sein de cette commission telle qu'il a souhaité. Enfin, le ministre a sollicité du Conseil l'adoption dudit projet de décret afin de doter ladite commission d'un texte organique lui permettant de mener d'une manière efficace et efficiente sa mission. Le second projet de décret est consécutif à l'organisation et au fonctionnement du secrétariat général de la Commission nationale chargée de la gestion des frontières. Le ministre a indiqué que le secrétaire général de la Commission est un organe administratif qui a pour mission la mise en œuvre de la politique nationale en matière de gestion des frontières. À cet effet, le ministre a sollicité, pardon, du Conseil l'adoption du projet de décret devant permettre son bon fonctionnement. Au terme des débats, très riches en enseignements, le Conseil a marqué son accord et adopté lesdits projets de décret. Le ministre des Postes et Télécommunications a soumis à l'examen du Conseil le projet décret portant organisation et fonctionnement du Comité de développement des communications électroniques. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la mise en œuvre de la réforme du secteur des postes et télécommunications, prônée par Son Excellence Monsieur le Président de la République, chef de l'État, traduite en feuille de route du gouvernement dans la lettre de mission de Monsieur le Premier chef du gouvernement qui lui a été adressée, l'a permis de soumettre pour examen par le Conseil le projet de décret cité en objet afin de faciliter le déploiement de la téléphonie mobile sur toute l'étendue du territoire national à travers la mise en œuvre du Fonds de service universel. En effet, ce projet de texte porte sur l'organisation et le fonctionnement du Comité de développement des communications électroniques, dont le fonctionnement repose sur deux organes. Premièrement, l'organe de coordination et d'orientation, qui est un organe de délibération et de prise de décision présidé par le ministre en charge des Postes et Télécommunications. Deuxièmement, le secrétariat exécutif, qui est l'organe technique, est assuré par l'ARCEP. Le ministre a sollicité l'accord du Conseil pour l'adoption de ce projet de décret. Après débat, le Conseil a adopté ledit projet de décret. Le ministre des Eaux et Forêts, Chasse et Pêche a soumis à l'examen du Conseil une note relative à l'attribution d'un permis d'exploitation et d'aménagement de Ngoto dans la Lobaye suite à la procédure d'appel d'offres national et international. Le ministre a indiqué que suite à l'accord du Conseil des ministres relatif au processus d'attribution de l'ancien permis d'exploitation et d'aménagement numéro 169 d'une superficie totale de 186 352 hectares, situé dans la préfecture de la Lobaye, par la procédure d'appel d'offres notifiée par décision du Conseil des ministres numéro 125/MCSGG dircab du 25 août 2020, la commission interministérielle d'attribution, CIMA, a réceptionné deux offres de la société Bois Rouge et de la société Timberland Industries SA. Après avoir déclaré recevables ces deux offres, la CIMA a mandaté la sous-commission d'évaluation en vue de procéder à leur évaluation technique. Le rapport des travaux de la sous-commission a été validé par la CIMA et a donné les résultats suivants. La société Bois Rouge, 101,59 sur 120, et la société Timberland Industries SA, 94,39 sur 120. La société Bois Rouge, qui a présenté l'offre financière la mieux disante, la commission interministérielle d'attribution propose qu'elle soit attributaire de ce PEA mis en concurrence. À cet effet, le ministre a sollicité l'accord du Conseil pour que ce projet de décret d'attribution soit adopté. À la fin des débats, le Conseil, ayant noté que toutes les procédures en la matière ont été respectées, a marqué son accord et a autorisé que ce permis d'exploitation et d'aménagement numéro 169 soit attribué à la société Bois Rouge. Au titre de la communication ministérielle, le ministre de la Santé et de la Population a présenté au Conseil l'état d'évolution de la propagation de la pandémie du coronavirus en République centrafricaine. Le ministre a indiqué que dans le cadre de la lutte contre la propagation de cette pandémie en République centrafricaine, la situation épidémiologique à la date du 13 janvier 2021 se présente comme suit. 35 779 personnes testées à ce jour, zéro cas confirmé le 13 janvier 2021 4974 cas cumulés confirmés, dont 1311 cas de sexe féminin et 3363 cas de sexe masculin ont été enregistrés depuis le 14 mars 2020. 4902 patients guéris et 367 décès, parmi lesquels 15 en milieu hospitalier et 48 en milieu extra-hospitalier, ont été observés. 4402 cas confirmés à transmission locale et 572 cas importés depuis le 14 mars 2020. Le ministre a également indiqué que la situation de la Covid-19 reste préoccupante dans le monde avec l'apparition d'une nouvelle souche. Il est noté un rebondissement de cas en soins d'urgence dans les pays qui engendrent déjà une troisième phase de confinement. De nombreuses initiatives pour l'accélération de la mise à disposition de vaccins contre la Covid-19 sont en cours en dépit de nombreuses controverses sur ce sujet. En ce qui concerne notre pays, la République centrafricaine, les données observationnelles de l'Institut Pasteur et du Laboratoire national montrent toujours l'existence de la circulation du virus, ceci par le relâchement total des mesures barrières, nonobstant l'augmentation des cas dans les pays du Nord et le risque particulier d'importation de ces cas dans notre pays. À cet effet, des mesures visant le renforcement de la surveillance sont en cours. Le ministre a également indiqué que les partenaires au niveau mondial, dont le Gavi, sont disposés à appuyer les pays en voie de développement dans l'acquisition et l'introduction des vaccins contre la Covid-19. À cet effet, une équipe composée des cadres du ministère de la Santé, des consultants de l'OMS ainsi que de l'UNICEF travaille sur ce sujet avec l'implication de tous les acteurs. Enfin, le ministre a présenté au Conseil une note consécutive à la couverture médicale pendant la période de couvre-feu. Le ministre a indiqué que face au contexte militaro-politique actuel, dominé par le conflit armé, le gouvernement a décrété un couvre-feu. En réponse à cette situation, la région sanitaire numéro 7 se doit de mettre en œuvre des mesures pour assurer la continuité de service, malgré l'insuffisance des ressources humaines et matérielles. À ce sujet, un plan a été mis en place dont les objectifs visent à assurer les soins de santé à la population pendant cette période, rendre accessibles les services de santé, assurer la permanence et les gardes 24 heures sur 24, renforcer le plateau technique, y compris le kit d'urgence des formations sanitaires. Pour la mise en œuvre de ce plan, le ministre a sollicité du gouvernement un appui financier. À ce sujet, le Conseil a demandé au ministre de présenter un budget détaillé au ministre des Finances et du Budget pour des arbitrages en tenant compte de la situation de trésorerie. Au titre des divers, le ministre de la Jeunesse et des Sports a informé le Conseil de l'organisation de la Journée des Martyrs le 18 janvier 2021. Cependant, le ministre s'est inquiété de la non-mise à disposition des ressources nécessaires à l'organisation de cette journée. À ce sujet, le Conseil a demandé au ministre de se rapprocher du ministre des Finances et du Budget pour des dispositions pratiques à cet effet. Le ministre des Transports et de l'Aviation civile a quant à lui informé le Conseil du départ des premiers convois en partance de Garoua-Boulaï, protégés par les forces de défense et de sécurité et les forces de la MINUSCA, qui sont bien arrivés à la frontière, tandis que les convois qui ont quitté la frontière centrafricano-camerounaise devaient arriver à Bangui le samedi 16 janvier 2021. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 16 heures 55 minutes. Fait à Bangui, le 16 janvier 2021, le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua oku lango 15 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa. Na bikua oku lango 15 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa, na gbele ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 3:30 ti peko ti bekombite. Atene so abaa gigi ayeke tongaso. Kozoni, sango ti gbia ti kodro. Use ni, atene so agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia. Ota ni ayeke sango ti gbenyo-gbia, na osio ni anzene tene nde nde. Kozoni si gbia ti kodro amu yanga na gbenyo-gbia so abaa ndo ti sungo tondo, lo goda ti sara tënë na agbenyo-gbia so lo goda ti mu na ala nzoni fini ngu ti ngu so e yeke na ya ni, nga na amolenge ti Beafrika kue. Na gbia ti kodro agoda ti dabe ti a-ita so na ngoi so kodro ti e ayeke na ye ti kpale, me lo hunda titene Nzapa aduti na Beafrika, asara si ngu so e yeke daa ayeke ngu ti siriri, asara si a-ita kue aduti na seni. Nga na mbage, gbia ti kodro agoda ti hunda na agbenyo-gbia kue titene ala mu ngangu ti ala kue ti sara kua ngangu teti na ngoi so e yeke daa kodro ti e alingbi ti mai tongana ala mveni na li ni amu ngangu ti ala ti sara kua ti kodro. Gbia ti kodro ague nga daa ti hunda na nguru-gbia ti kodro ti gue lakue ti sara kusala ngangu ti sara si ye so aso be ti amolenge ti Beafrika, ala lingbi titene akiri na pekoni si amu ngangu na amolenge ti Beafrika kue. Gbia ti kodro afa biani so na lege ti sorongo agbia ti kodro nga na awatokua ti bada lezo so lani asoro ala awe so lo yeke ku na ngoi so kota tënë so fade kota ndokua ti mama ndia ti kodro so atene Cour constitutionnelle, fade lo yeke gue daa ti fa ande na molongo ni ala so si asoro ala. Nga na mbage lo mu tënë na gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia so ague daa titene afa gere ti kusala nga na agbenyo-gbia so si ala duti na ya bongbi ni so pepe. Na lege ti asango nga na tënë nde nde so si agbenyo-gbia aga na ni na bada ti agbenyo-gbia, gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti batango ya ti kodro, lo gue daa ti fa na bada ti agbenyo-gbia mbela use so lo ga na ni. Kozo mbela ni ayeke ti leke mbeni bongbi so si a iri ni atene Commission nationale chargée de la gestion des frontières, wala ayeke bongbi so abaa ndo nga titene na lege ti maka ti kodro ti e na ti a-ita so ayeke na tere ti e, lo gue daa ti fa biani na gigi so asara ngu 30 so si kodro ti e biani ayeke wara kpale na lege ti maka ti kodro ti e nga na ti a-ita so ayeke na tere ti kodro ti e. Lo gue nga daa ti fa biani na lege ti akpale so lani na ngu 2012, nga na lege so si nguru-gbia ti kodro na lani kâ amu yanga ti za na sese mbeni ndokua so ayeke baa lege ti bata maka ti kodro ti e na ti akodro wande so ayeke na tere ti e. Abaa gigi lani, mawa ni ayeke so agere ti ambeti so si alingbi ti mu lege na kusala so ti atambula nzoni abaa gigi lani pepe. Ayeke na lege so biani si lo hunda nga titene nguru-gbia ti kodro ti e na lege ti bada ti agbenyo-gbia agbu li ti lo ti baa na lege nyen si alingbi ti za gere ti kusala so si ndokua so alingbi ti tambula na lege ni. Nga na mbage gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti seni, lo hunda nga titene aza lo na ya ti bongbi ni tënë ti kpale ti bango ndo na lege ti maka ti kodro ti e na akodro wande so abaa nga tënë ti seni si biani gbenyo-gbia ayeda na ni. Na gbenyo-gbia ahunda na bada ti agbenyo-gbia titene lo yeda si mbela so alingbi ti baa gigi. Use mbela ni nga ayeke na baa ndo na lege ti molongo ti kusala so alingbi ti za ndokua ti wakua su ti ndokua so abaa ndo na lege ti maka ti kodro ti e na akodro wande so atene secrétariat général ti Commission nationale chargée de gestion de frontières. Nga na mbage gbenyo-gbia ague daa ti fa biani so ayeke nzoni si aza wakua su so, so lo yeke wara lege titene lo leke gere ti akusala ni nzoni si ye ni kue atambula na lege ti batango maka ti kodro ti e na ti a-ita so si angoro e. Nga lo hunda na bada ti agbenyo-gbia titene agbu li si ayeda na ni. Tongana patara gue mingi na lege ti tënë so si gbenyo-gbia aga na ni, bada ti agbenyo-gbia ayeda na ni. Use ni ayeke gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo nga na lege ti yongo agere ti akeketa akungba nde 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 ti tokua na ando nde nde wala na lege ti singa so atene Postes et Télécommunications. Lo goda ti fa ni nga na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni mbela so lo za na sese so abaa ndo na lege ti maingo ti asango aye nde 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 na lege ti gbanda tere. So lo goda ti fa biani so ayeke nzoni si titene amu ngangu na kusala ti singa na ya kodro ti e so si agbu be ti gbia ti kodro mingi. Ayeke nzoni nga lani afa tënë so na ya ti mbeni mbeti so si kozo gbele-gbia asu na lo. Lo hunda biani ayeke nzoni si amu ngangu titene andokua ti singa wala ti pikango singa na ndo kue alingbi ti tambula na ya kodro ti Beafrika kue. Ni lo so lo yeda si na lege so aza na sese laa mbeni ndokua ti nginza so alingbi ti mu ngangu ti sara na kusala so, nga lo hunda biani na nguru-gbia ti kodro ti e ti za na sese gere ti kusala so si amu ande ngangu titene maingo ti sango wala ti pikango singa lege ti gbanda tere na ambeni akusala nde nde atambula na legeni. Nga na mbage lo za na mbeni kundu use so lo za na sese. Kozo kundu ni atitene agbu li na gere ti akusala ni oko oko kue so ayeda atene organe de coordination et d'orientation. Use ni so ayeke biani ndokua ti wakua sunu so lo yeke baa ndo na lege ti maingo ti kusala ni so fade ndokua so si ayeke baa ndo na ndö ni ayeke ARCEP. Tongana lo fa gere ti kusala so kue na bada ti agbenyo-gbia, na patara gue mingi na ndö ni si bada ti agbenyo-gbia ayeda si ahunda titene mbela so abaa gigi. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti batango ngu, gbako, na lege ti batango anyama nga na batango asusu na ya kodro ti e, lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia so mbeni mbeti so lani amu na lege ti mungo ndokua ti na mbeni ndokua so si alingbi titene afâ keke na kodro ti e. Tënë ti lani gbenyo-gbia dabe ti bada ti agbenyo-gbia so tongana akiri lani na mbeni mbeti so si amu yanga, amu kozo ni na mbeni ndokua so si lo fâ keke so atene permis d'aménagement so molongo ni ayeke 169 so akiri lani na gbele ti leta. Si nga na mbage amu yanga titene amu na mbeni andokua so si ayeke fâ keke titene ala goda titene ala sara kusala ni biani. Lo fa so gere ti amolongo ti kusala so nguru-gbia ahunda lani na lege ti mbeni bada ti agbenyo-gbia na lango 25 ti nze ti Kukuru ti ngu 2020, aza lani na sese mbeni kundu so atene commission interministérielle so agbu li ti ala ayeda na andokua so si ayeke fâ keke use so kozo ni iri ni ayeke société Bois Rouge, na use ni ayeke société Timmerland Industrie SA. Tongana agoda ti asa ya ti ambeti ti andokua so use ti baa biani na lege ti agere ti kusala so ala fa na gigi titene ala wara ngangu ti sara kusala so, abaa biani so na gbungo li ti a-ita na lege ti kusala so afa biani na gigi so lo yeke baa ndo na lege ti batango ngu, gbako na batango anyama nga na asusu na kodro ti e, lo za na gbele ti bada ti agbenyo-gbia mbeni mbeti so amu lege titene amu na andokua so si ayeke baa ndo ti fango keke na kodro ti e titene ala lingbi titene ala sara fini kusala na lege ti mbeni mbeti so lani si amu yanga so molongo ni ayeke 169 so amu lani mbeni ndokua na mbage ti Lobaye so amu lege na mbeni a-ita so lani si amu na ala ngangu titene ala fâ keke si ala bata kusala ni nzoni pepe. Si lani nguru-gbia ti kodro ti e amu yanga titene amu kua so na ambeni afini ando so si ayeke fâ keke. Ndali mbeti so asara ni molongo ni ayeke liki 125 ti lango 25 ti nze ti Kukuru ti ngu 2020. Si amu lege lani na andokua use so ayeke fâ keke. Kozo ni ayeke ndokua so iri ni atene société Bois Rouge, use ni ayeke société Timmerland Industrie SA. Tongana kusala so ato ndani na andokua so agi lege ti baa na ya ti ambeti so ala fa na gigi, abaa so biani andokua so use so afa gere ti kusala si na ya ni ndokua so si a iri ni atene société Bois Rouge so kusala ti lo ni so lo fa ti maingo na ti fango keke na ya ti vaka ni so ayeke nzoni mingi ahon ti société Timmerland Industrie. Si biani ndokua so atene société Bois Rouge amu lege na lo si Tënë ti lo mveni, lo fa gere ti kusala so alingbi nga lo fa nginza so awu so si leta alingbi ti wara na ya ti gogoro ti lo, si amu lege biani titene lo laa si lo lingbi sara kusala ni. Nga na mbage gbenyo-gbia ahunda na bada ti agbenyo-gbia titene ayeda na kua so si andokua so wala comité interministériel so si abaa ndo na legeni afa na gigi. Tongana patara ague mingi na ndo so, na bada ti agbenyo-gbia abaa so agere ti akusala kue atambula na legeni ti sorongo ndokua so si ayeke fâ keke si ayeda, amu yanga si fade ayeke mu biani permis so si molongo ni ayeke 169 na ndokua so airi ni atene Société Bois Rouge. Na lege ti asango so si gbenyo-gbia aga na ni, gbenyo-gbia so lo baa ndo lege ti seni nga na lege ti amolenge ti Be Afrika, lo goda titene lo fa na gbere bada ti agbenyo-gbia tënë na ndö sioni kobela so e iri ni tene coronavirus na kodro ti e. Lo fa biani ti londo na lango 13 ti nze ti nyenye ti ngu 2021, kpale ti coronavirus na ya ti kodro ti e ayeke tongana nyen. E baa so na ngoi so wungo ti azo 55779 so abaa ti tere ti ala na ngoi so e yeke daa. Na lango 13 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa, awara kobela so na tere ti mbeni zo pepe. Na wungo ti ala so kue si awara kobela na ngoi so e yeke daa, wungo ti ala kue ayeke 4974. Na popo ti ala awali ayeke 1311, na akoli so awara kobela so na tere ti ala ayeke 3663. Alondo na lango ti 14 ti nze ti Mbango ti ngu 2020. Nga na popo ti a-ita so awara kobela so, ala so si awara ça va, wungo ti ala kue ayeke 4902. Me a-ita 63 awara kui. Na popo ti a-ita 63 so awara kui, 15 awara kui na lapitani, na 48 awara kui na ya ti avaka ti e nde nde nde. Na a-ita so si biani kpale ti kobela so ti coronavirus so asi na popo ti e so awara na ya ti Be Afrika, wungo ti ala kue ayeke 4402. Me ala so si amu kobela na kodro wande si aga na kodro ti e, wungo ti ala kue ayeke 572, alondo na lango 14 ti nze ti Mbango ti ngu 2020 so si kobela so abaa gigi na Be Afrika. Gbenyo-gbia ague nga daa ti fa biani tënë ti kpale ti kobela so, so a-ita airi mingi atene korokoro so asara pasi mingi na kodro na ya ti dunia kue. Nga asara si na ngoi so mbeni fini kobela ni so na ya ni akiri asigi. Ni lo so lo gue daa ti fa biani ngangu mingi na ya ti dunia so amu lege titene asara si kobela so akai na lege ti mbeni vaccin so abaa gigi. So si na ngoi so na akodro ti amunzu ato nda ni titene amu tongaso na a-ita awe. Si lo gue daa ti fa na lege ti Be Afrika biani, abaa so kobela so angba ti tambula na kodro ti e tënë ti mingi ti a-ita so lani amu yanga na ala, ngurugbia ti kodro atene ayeke nzoni a-ita abata tere ti ala brase oko, ala lingbi ti kanga ala yu kpoto ti hon, zia si ala sukula maboko ti ala na ngoi kue. Abaa tongana a-ita mingi agirisa awango so na kodro ti Be Afrika so si alingbi sara sabango pepe na lege ti batango tere ti e nde tënë ti sioni kobela so. Si gbenyo-gbia ague nda ti fa biani na ngoi so ngurugbia amu ngangu ti lo kue ti fa so biani amolenge ti Be Afrika alingbi ti ala bata wango so si ngurugbia amu na lege ti kobela so. Nga na mbage lo dabe ti bada ti agbenyo-gbia so na lege ti a-ita ti bendo ti gigi nga na ndokua so e iri ni Gavi, ala gue daa ti mu ngangu ti ala ti baa na lege nyen si alingbi ti wara tongaso alingbi kanga lege na kobela so ti mu nga na amolenge ti Be Afrika. Si lo gue daa ti fa na ngoi so ndokua ti lo so ayeke baa ndo lege ti seni na akpengba amolenge so asara kua na ndokua ti dunia so abaa ndo lege ti seni so atene OMS nga na UNICEF, ala yeke sara kusala maboko na maboko na ngoi so ti sara si biani kobela so akiri na peko. So si awara ça va so kobela ni ahunzi na tere ti ala, wungo ti ala kue ayeke 4902. Nga ala so awara kui, wungo ti ala ayeke 63, na popo ni 15 awara kui na lapitani, 48 awara kui na ya ti avaka ti oko oko. kiri na peko. Si lo fa na gbele ti bada ti agbenyo-gbia na lege ti aye so kue lo sara na ngoi so aza na sese mbeni kota mbela so si nguru-gbia ti kodro aza na sese titene akanga lege na amolenge ti Beafrika titene asigi kirikiri pepe. Alondo na ngbonga 6 ti lakui ti singo na yanga ti ndapre, ngbonga 5 ti yanga ti ndapre so atene couvre-feu, si lo goda ti fa so ndokua so wala vaka ti seni mbasambala so na ya ti kodro ti e agoda ti fa na gigi na lege ti kusala so ayeke nzoni si amu ngangu na a-ita so ayeke sara kusala titene ala baa ndo nzoni na lege ti seni ti amolenge ti Beafrika, nga use ni titene asara si tongana kpale ayeke na bi amu lege hio titene ague na ala na danganga, nga ota ni titene abaa ndo na lege ti ala so si ayeke sara kusala na bi na lâ na lege ti kusala ni nga na mbage titene amu ngangu na ala so si ayeke sara kusala ti seni si ala wara nga lege titene ala mu tonga. Na lege ti atënë so kue lo fa na gigi, nguru-gbia ti kodro afa so ayeke nzoni si lo ga nduru na tere ti ita ti lo so ayeke baa ndo lege ti batango nginza, nga titene abaa ya ti bozo ti nginza so lo leke ni nzoni awe si amu yanga na ndö ni. Na lege ti akusala na asango nde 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 so si a-ita aza na ni na bada ti agbenyo-gbia, gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti amaseka nga na lege ti awanguru, lo goda ti fa na bada ti agbenyo-gbia so na lango 1 ti lango 18 ti nze ti nini ti ngu so e daa, fade ayeke sara ande matanga ti amolenge ti e so lani akui ye ti ngangu na ngu 1990 giriri, so si fade kusala ni gbi ti tambula na bikua oko so, lango 18 ti nze ti nyenye so. Lo tene mawa ni so lo de ti wara koforo pepe titene lo sara kusala na legeni. Biani bada ti agbenyo-gbia ahunda na lo titene lo ga nduru na tere ti gbenyo-gbia so lo baa ndo na lege ti batango nginza na bozo ti nginza na kodro ti e, si lo lingbi titene lo baa tënë ni. Use gbenyo-gbia so amu tënë ayeke gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti yongo akungba nga na lege ti lapara, lo goda ti fa biani so na bada ti agbenyo-gbia akukutu so lani si alondo na kodro ti e ti gue na mbage ti Douala so ala londo lani ge ala si na mbage ti Garambulai awe. Si akukutu so si ayo akungba nga alondo na mbage ni, alondo na mbage ti maka ti e na sese ti Cameroun kâ, ayeke si ande na Bangui na laposo so e yeke daa, lango 16 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa. Tongana atënë so kue ahunzi awe, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 4 ti peko ti bekombite na penzeni 55. Asara tondo so na lango 16 ti nze ti nyenye ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so ayeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia, Maxime Balalou. Mbi mu na ala singila mingi.